jalanan bukan Habib, tapi ngaku-ngaku Habib. Kamu ngaku Gus, itu dosanya lebih kecil daripada ngaku Habib. Kalau cinta tak direstui, dedek bayi jadi solusi. Dedek bayi jadi solusi. Kalau berdakwah merangkul anak jalanan, ya di jalanan, turun ke jalan. Seperti yang sudah-sudah, saya sendiri juga seperti itu. Bukan porsi jalanan yang dibawa ke pentas. Karena di acara seperti ini isinya bukan hanya anak jalanan. Jadi dakwah untuk anak jalanan itu ya di jalan, bukan di sini. Jadi lucu nanti majelisnya. Akhirnya omongannya kotor karena merangkul anak jalanan tadi. Akhirnya ngomong tolol. Soalnya tolol nih Pak gitu. Niki kula nyontoh nih. Lah cara mboten rame masalah isu kados wingi, tiang-tiang sani kan tertarik toh sing model ngeten iki. Tolol nih Pak. Kan malah tertarik. Lah niki ngaji napa ngajari cah cilik misuh. Keuangan apa mbak awakmu kabeh. Tapi kali ini mungkin akan sedikit berbeda dengan jauh-jauh episode sebelumnya. Episode ini rada deep, rada dalam karena aku membahas hal sing koyoke tabu, rada abot. Jadi pastikan cuk gak amit. Lole. Tuh narik zaman saya iki lek nggih gak tau ditokno. Anjir tuh kabus. Kademen lah. Delok terus yo, karena iki abot. Aku harapannya kamu iso fokus delok video iki, nggak terlalu boleh deh beropini, silakan opini nang komentar, tapi ojo saling serang. Aku nak ngejak kamu kabeh untuk berpikir secara terbuka, maksudnya diskusi secara santai. Jadi semoga episode iki iso dimeloi dengan bijaksana. Tonton terus sampai mburi karena aku akan membahas iki. Semenjak kasus wong dodolan es teh sok munggah umroh gara-gara dilono goblok, iku dunia pergus-gusan iki mulai terguncang. Pokoknya semenjak bakul es teh dilono goblok iku langsung laris es teh. Gus Miftah sih nggak laris coba. Karena seretannya dawa akhirnya, ekornya panjang. Sebenarnya kasus es teh iki, kasus bakul es teh iki awalnya hanya sebatas itu adalah kata-kata sing nggak pantas diucapno dari seorang tokoh masyarakat kepada masyarakat yang sedang berjualan es teh. Karena notabene dodolan es teh itu yo dodolan cilik ngono lho, orang kecil. Tapi makin kesini itu banyak kasus yang terungkap atau bisa dibilangnya fakta yang terungkap. Kalau wong sing bergelar Gus, itu sudah mulai mengada-ada. Dalam artian panggilan Gus, gelar Gus, itu iso disematkan pada siapapun. Bahkan orang sing ngomong nek beberapa tokoh atau ya aku sok bilang tokoh agama, itu menyematkan gelar Gus cek mendongkrak popularitasnya. Padahal untuk menyandang gelar itu dia tidak memenuhi kriteria. Nah, kon pasti ya kabeh penasaran. Gus itu sebenarnya awalnya teko ndi atau Gus itu awalnya diberikan untuk orang yang seperti apa, berkapasitas apa sehingga dia layak untuk mendapatkan gelar Gus. Balik mana ya aku ngejawabmu gawe diskusi terbuka nang kene, komen nang ngisor. Menurutmu fenomena iki iku artinya opo rek? Dan aku bakal ngejak awakmu mlaku-mlaku juga nang daerah Surabaya sing kental dengan daerah pesantren ini. Apakah kabeh bakul kopi nang kono celuk Gus? Wong jenenge bagus. Melok ono aku. Komen nang isor yo. Let's go.
Ini adalah salah satu kampus nang Surabaya sing terkenal kampus Gus-Gus. Jadi arek pondok sing meneruskan ke jalur perguruan tinggi biasanya mlebu nang UIN saiki. Jadi kayak awakmu sing pengen mlebu UIN saiki aja kaget. Lah nang jero iki akeh penerapan bahasa Arab, Bro. Takono kancamu sing UIN sa. Kabeh-kabeh nggih bahasa Arab pokoke. Ngejak ngomong dosen bahasa Arab, mlebu parkir bahasa Arab. Nek mlebu rono iku HP-mu lek iso kudu bahasa Arab, gak oleh lek bahasa Inggris atau bahasa Indonesia. Ganti bahasa Arab, tadi langsung bahasa Arab ngono ganti tulis-tulisanmu. Lek misalnya awakmu terbiasa nggih bahasa Arab mah enak, tapi lek awakmu bendino cak-cuk. Nang kene cukmu iku ono kol-kolae. Jam itu. Dan di belakangnya UIN saiki terkenal banyak sekali pondok pesantren dan aku akan dolin rono. Let's go. Jadi sebenarnya lek nang Surabaya iku akeh banget daerah-daerah sing punya pondok pesantren yang aktif ya. Tapi salah satu nih ono nang iki Jemur Wonosari iki atau mburine UIN SA atau mbiyen mburine IAIN. Bahkan pondok iki nek kon iso ndelok beberapa bentuk bangunane ku ya sangat islami banget. Timur tengah ngono lah, timur tengah pondok sing nang mburiku iki dhek koyo bangunane ku ornamene Mesir sekali. Dan gak apa-apa liwat. Lama nunduk ngene kok harus sepur ae nutup ngene. Dan yo iso mbok delok kan kesehariane iku pondok iki kaya memberikan pengaruh ke masyarakat sekitar. Jadi dhek duwe penyebaran sentrifugasi lah, dhek metu ngono dan akhirnya masyarakat nang kene mulai arek-arek cilik iku wis jeneng TPA. Terus yo akeh kegiatan diba, kegiatan pengajian mingguan. Bener-bener kental dengan suasana Islami. Bahkan gang-gang nang kene iki jenenge Islami banget. Ono gang Kiai Mualim, ono gang Mutin, ono gang Salaf nek gak salah nek sebelah kono. Untungnya jumlah gangnya terbatas. Wadine wong-wong nang kene kok kentekan Islami jenenge gang-gange dipaksa Islam ono gang wudu, gang batas suci. Gang balik, gang sunat, ngono-ngono random. Tapi aku gak ngerti, bagi awakmu sing urip nang kene rek atau ngerti daerah kene mungkin awakmu tau kos nang mburine UIN iki, ono gak Gus sing tau metu atau tuku rokok, tuku beras ngono ono gak? Gus Nowo ono gak? Gus Nowo. Gelar Gus memiliki sejarah panjang dan makna mendalam, guys. Soalnya iki ono nang tradisi pesantren di Indonesia. Nah, sejarah Gus ku ngene. Biyen nang zaman kerajaan Mataram Islam, gelar Gus awale gawe sapaan kehormatan gawe arek lanang bangsawan nang lingkungan keraton atau biasane anake sultan atau anake raja ngono lah. Gelar iki setara ambek Raden Bagus atau Gusti. Lalu geser ke pesantren. Gelar Gus iku geser untuk menyapa putra kiai sebagai pengakuan atas kedudukan keluarga mereka. Lalu di budaya NU, gelar Gus bukan hanya tanda penghormatan, tetapi juga pengakuan atas peran sosial dan religius yang diemban anak-anak kiai. Gelar Gus isok dikekno nang mubalik, yaiku wong-wong sing menyampaikan ajaran Islam kepada orang lain. Ini lho, maksudku itu gelar Gus itu gak iso sembarangan digawe, Ju. Ngerti gak? Lek ngono mah kabeh Agus, celokane Gus. Ana Gus Buntung, Gus Buta. Maksudnya ku Agus Buntung, Agus sedih. Karena ya aku mau setelah sing tak jelaskan nang dhuwur mau, harusnya awakmu kita semua iso menyimpulkan lah. Sebenarnya gelar Gus itu mengalami pergeseran makna, perluasan, jadi sembarang wong iso gawe gelar Gus iku. Bahkan yang merugikan adalah banyak orang menggunakan gelar Gus itu untuk membuat praktek pengobatan alternatif itu tadi rame. Iki berwengsek kok. Ada beberapa kasus, kok iki misalnya tak wacano. Iki kasus nang Malang. Jadi wong jenenge Eko Supriyanto, umur 40 tahun, warga desa Sumber Pasir, Kecamatan Pakis, Kabupaten Malang. Dia nekat melakukan penipuan. Jadi dia ngaku sebagai Gus, karena ini wis populer nang masyarakat sekitar sebagai wong pesantren, anak kiai, dan terpandang segala macam.
Dan nang korbane si Supriyanto iki ngaku jenenge Gus Juan Penatas. Iki wis gak masuk, Cuk. Gurine Gus iku jeneng Jawa. Gus Samsudin misalnya apa Gus Baharudin, Gus Samsul ngono cek cocok. Gus Juan iki gak ono Gus teko Itali. Juan iki lebih cocok gawe jeneng center back, Cuk. Nomor punggung 5 ngono cocok. Nah, si dia iku ngaku sebagai Gus Juan Penatas teko Martapura, Kalimantan Selatan. Jadi dengan identitas palsu iku dia berhasil menipu 5 orang korban. Total korban iku ono 5 orang. Itu yang pertama. Lek kon eling yen ono kasus Gus Samsudin mau sempat tak sebutno juga. Wong iku sakjane iku wong mulung, guys. Wong mulung. Terus ngaku Gus dek dan dengan gelar Gus iku dek ngaku iso ngewaras-warasno. Ya gak sok ngewarasno, iso ngeloak. Wong ngelok ya gak ono sing celuk Gus. Tolong disensor ya, Sur ya. Ngerti kan maksudku ya? Gak lah maksudku. Gak. Nah, Gus Samsudin iki misale. Gus Samsudin iki apa ya? Dia tahu dimintai orang untuk menyembuhkan wong kesurupan. Terus saya nyoba sak keneke, ternyata secara enggak ya mungkin dia gak nyongkol berhasil juga. Loh. Maksudnya, loh, kok iso ngono? Terus saya ngerasa, wah, iki saatnya aku ngaku ngono kan. Dengan bekal wong delok dia menyembuhkan wong kesurupan mau. Akhirnya dia membesar-besarkan namanya sendiri ditambahi Gus. Akhirnya dari Gus Samsudin. Saya memang seorang pengepul barang bekas. Itu benar? Saya bukan siapa-siapa. Saya bukan kiai, saya bukan ulama, dan saya juga bukan orang yang sakti. Saya orang biasa. Saya keluar dari pondok, ketika itu saya mencari barang bekas. Saya mencari barang bekas, dan ketika saya mencari barang bekas, pertama itu ada orang yang kesurupan. Saya tidak sengaja ketika itu ya saya melakukan sebisa saya lah. Ketika itu saya bisanya baca Al-Fatihah, Al-Falaq, An-Nas. Delalah orang itu sembuh. Oh, sembuh. Sembuh kesurupannya. Ya. Nah, kalau kata Agus, orang Jawa itu kan sering manggil orang-orang itu kan kalau semuanya orang itu dianggap bisa ngobatin orang atau mendoakan orang, itu kan dipanggil Cah Bagus. Cah Bagus itu maksudnya orang yang memberikan nama itu. Iya, bagusnya hati kan itu. Nah, hati adalah tempatnya Gusti. Iki wis tau disanggah karo Ketua MUI Jawa Timur, Kiai Haji Muhammad Hasan Mutawakil. Beliau bilang nek Gus Samsudin iki wis membohongi, menyesatkan masyarakat lah istilahnya. Beliau bilang nek Gus yang disematkan nang Samsudin iki wis gak sesuai dengan apa istilahnya, dengan background yang sebelumnya ada atas penyematan gelar Gus. Karena harusnya gelar Gus itu secara nasab atau keturunan dia itu anake kiai atau putune, anake kiai. Jadi baru pantas atau bisa disematkan gelar Gus di depan namanya. Dan beliau ini Pak Mutawakil ini juga menilai bahwa gelar Gus yang disandang karo Gus Samsudin ini memberikan edukasi yang salah, dalam artian menyesatkan karena ini juga sesuai dengan kaidah Islam. Ditambah lagi beberapa orang juga melihat ini digunakan untuk meningkatkan popularitas pengobatan alternatif. Nah, iki Ustadz Iqbal. Karena koncoku ya aku nyeruk Iqbal ae. Dia iki wis sering ceramah, khotbah, dan dia juga lulusan pesantren. Jadi aku ngerasa dia cocok untuk tak tanyai seputaran gelar Gus sing kita lagi bahas. Bal, iki karena iki bukannya aku gak hormat ya, bal. Maksudnya Ustadz Iqbal iki koncoku juga, tapi dia ya berceramah juga kan. Iya. Nah, tanggapanmu akhir-akhir ini kan sedang viral sekali kasus gus-gusan iki kan. Oke. Nek menurut pengalamanmu, biyen mungkin nang pondok atau nang skena ustadzmu iku, Gus iki ya apa sebenarnya? Gus itu kan sebenarnya gelar sing baru muncul di era Pakubuwono 6 kalau nggak salah mas. Kalau nggak Pakubuwono 4, Pakubuwono 6. Nah itu gelar Gus iku berasal teko beliau sing punya gelar sebagai Sunan Bagus. Jadi terus akhirnya ono sing setelah iku
anak dari keturunan raja-raja Surakarta, itu dipanggil Gus. Oh. Dan bagus gitu loh aslinya. Dan bagus. Berarti anaknya Rojo. Iya nih. Tapi sekarang itu berubah ketika era-era kemerdekaan. Setelah kemerdekaan, itu akhirnya berubah sing dipanggil Gus itu putra-putrane kiai. Oke. Putra cowok kiai. Tapi dengan itu kan hierarkinya sama sebenarnya ya. Dari putranya orang terpandang dipanggil Den Bagus, terus dulu kan memang masih kesultanan kerajaan. Akhirnya yang dipanggil Den Bagus adalah anaknya raja. Tapi kan sekarang kan wis nggak ada kan. Yo hanya beberapa daerah aja. Akhirnya yang dipanggil Gus jadi anak-anak kiai. Anak pemuka agama dipanggil Gus. Oke. Nah, pandanganmu itu kan harusnya ya, harusnya. Berarti nek duduk anak kiai gak iso dong diceluk Gus. Harusnya enggak. Oh. Okay. Cuman terkadang kan yang terjadi fenomena di sekitar kita ini kan masyarakat aja sing ngelabeli nek ono sosok ustadz muda mungkin ya, ustadz muda pemahaman agama bagus akhirnya dipanggil Gus. Oh. Karena ketika dipanggil kiai, kesannya kan kiai itu kayak karismatik. Terus mari ngono juga kan wis identik dengan usia yang sepuh. Sebenarnya ini nek mungkin buat teman-teman yang pernah ngaji di pesantren pasti ngerti di dalam kitab Ta'lim Muta'alim, kitab yang mengajarkan soal akhlak. Sekalipun itu seorang guru, tapi nek beliau berbuat salah itu jangan diikuti. Oh, gitu. Iya. Nah, berarti itu peran masyarakat ya yang terlalu mudah melabeli. Koyok mau mulai kaji, celuk kaji ngono kan. Ya ngono ya, gitu. Semacam itu ya. Oh. Bahkan jari Iqbal mau budal. Iki fenomena sing cukup unik terjadi di lingkunganku. Karena mungkin apa ya, sekarang haji itu kan terlalu susah untuk digapai. Antri ini kan pirang-pirang tahun. Iya benar. Akhirnya standar itu mau seakan-akan diturunkan. Oh? Maksudnya? Nek nanggonku. Jadi wong sing mari umroh saiki wis diceluk apa? Wong mari umroh celuk apa saiki nanggonku? Iki kok umroh larang tambah suwe mulai Jumatan. Celuk apa lah. Aku pasti resah cuk lek ndelok nang dene sosial media iku. Kan ono meme sing ngomong Jawa Timur iki apa sih, terus mari ngono metu palet gambar papat ngono lho. Gambare CB, son horeg, gus-gusan cangkrik lah. Tapi emang awalnya sebutan Gus iki ya iku mau ono nang Jawa ngono, nang daerah Jawa Tengah dan Jawa Timur. Meledak lagi karena kasus STH Gus Miftah. Bahkan sempat viral iki. Waktu itu ono Gus Najih, iki video lawas sebenarnya, tapi viral maneh. Beliau ngendikan ono beberapa orang itu mengaku Gus. Dia menyebutkan beberapa nama. Salah satunya adalah Gus Miftah itu. Ada video orang yang bernamanya Agus Miftah. Betulnya dia bukan Agus, artinya bukan anak kiai. Begitu juga Gus Arifin, itu bukan anak kiai ya. Rame ku, apa meneh kan iki diunggah bareng karo kasus STY Gus Miftah kan. Polemik. Nah, di tengah polemik iki akhirnya PBNU iki melalui Pak Farul Rozi berusaha meluruskan lah. Beliau ngendikan kalau Gus Miftah itu seenek nasab teko Kiai Ponorogo, ya Kiai Ponorogo jenenge nek gak salah Ki Ageng Besari nek gak salah. Tapi tetap jenenge sosial media ya, karena ono bola panas dilempar pasti gak ono entek iku akan mantul-mantul terus di dalam kasus iki. Ya masih belum jelas lah ujungnya, masih abu-abu. Akhirnya berujung pengunduran diri Gus Miftah iku mang. Dan akhirnya wis gak menjabat nang pemerintahan juga. Ngono bahkan netizen sih ono sing ikut berkontribusi ngobong-ngobong geni. Maksudnya dia memberikan fakta yang belum tentu benar karena dia saruh ya tidak mencantumkan bukti nang kono. Wis dia mek nulis ae kalau Gus Miftah iku ternyata anaknya merebot. Ternyata dia iku merebot nang salah satu masjid nang Lampung ngono. Cuk tambah ruwet ae cuk. Nah, iku lho maksudku sebagai wong Jawa Timur ya dan terpapar NU sejak kecil. Aku yang ngerti Gus Muafik, aku yang ngerti Gus Salim, aku ngerti Sudarjo. Gelar Gus iku gak sembarangan, Pak. Ya memang kon iso akon-akon lah. Aku iki Gus
gusuran tah gusitok tah. Tapi pertanggungjawaban itu gede banget. Karena awalnya Gus itu ditujukan untuk anak kiai dan yo ala kadarnya anak kiai kudu iso ngekei contoh sing apik, kudu menunjukkan akhlakul karimah. Karena itu sing menjadi ciri khas masyarakat Jawa adalah andap asor iku mau. Jadi semakin tinggi awakmu, ilmu padi kep, nah iku kudu semakin menunduk. Jadi saranku tolong sing bijak. Aku ngerti, wong Jawa iki, wong Jawa Timur, Jawa Tengah iki lagi bingung memposisikan diri. Ya sik ono sing pengen gus-gusan, ono sing akhirnya menganggap waduh ternyata akeh sing akon-akon. Tolong sing bijak. Jadi aku ngajak awakmu kabeh diskusi. Apa meneh ge awakmu sing wong Jawa, apa meneh awakmu sing mondok, apa meneh awakmu sing memang tahu belajar yang salah satu gus sebagai mursidmu ngono. Kok tolong komen nang isor ngobrol bareng-bareng. Enake apa menyikapi keadaan sing saiki iki. Wis samono ae. Konten iki mau kabeh tak baleno nang awakmu rek. Aku dhewe yo sik sinau. Nek misalnya komen-komenmu akeh akan tak wocoi kabeh, aku juga sinau bareng kalian. Terima kasih wis nonton episode Jawa kali iki. Ojo lali rek, didelok maneh masih ora dok bengkang adoh. Tapi enggak, mari ini akan rapat maneh. Tonton Jawa episode berikutnya barengan saya Karis Jatmiko.